Ya Malawi muli bwanji kwina kulikonse kumene muli kuchokera pompano ndithu pa Limpopo FM monga mwalonjezo limene linachokera ndithu kwa Comrade Mtanyiwa kunena kuti akhale akupasilani tsatani wa ngozi imene ndithu yatigwera mu dziko lathu lino la Malawi kusowa kwa ndege imene Vice President Dr. Saulos Chilima kapena kuti Saulos Kraus Chilima yasowa ndiye Comrade Mtanyiwa anakulonjezani ndithu Malawi kunena kuti akhale akupasilani tsatani wa nkhani imeneyi chakumadzulo kuno anapereka nthawi komano malingana ndi kuti adakali busy kuthamanga tikufuna taone pa line pa tikokepo chingwe taone kunena kuti kodi iwowa akupezekera malo ati pakali pano ali kuti komanso chikuchitika kumene koko ndi chani khala ndipo pa Malawi kuti mupeza mbiri kuchokera pompano ndithu pa Limpopo FM. Comrade Mtanyiwa mwaswera bwanji munthu wankulu kumeneko? Inedu ndaswera bwino ka kumene kumaswera bwanji. Ayi nafenso kuno taswera bwino bwana. Tinanga taona kunena kuti city limozi mu office muno mwathamanga kwatolapo ziwiri zitatu kuti Malawi amve zinthu zakupya. Pakali pano pamalingana ndizo kunena kuti pa social media pamachuluka zambiri zolankhula pamachuluka zambiri zolankhula pa social media timafuna titadziwa kunena kuti kodi pakali pano pa situation mukafukufuku wa Limpopo FM pakali pano pa situation yokhuzana ndi kugwa kwa ndege kapena kuti kusowa kwa ndege ya Vice President Saulos Kraus Chilima inuyo mwapezako umboni wanji ngati mtolankhani wa pa Limpopo FM komanso ndatolankhani ena amene mukuwirana ntchito yothamanga pa ground pakali pano? Mwachidule choyamba ndingopereka mono wa kumadzulo kwa Amalawi onse konse kumene muli ndi nkhani yomvetsa chisoni imene inatipeza pa Limpopo FM chigawo chakumasana chama 2 o'clock komano tinabwera 3 o'clock ndikuwaziwisa Malawi kunena kuti ndege imene anakwera Vice President kunyamuka kupita ku nkhata penye ndege imene yalephera kutera kumeneko chifukwa cha nyengo mmene inalili ndeno titathamanga ndikupanga kafukufuku tapeza kunena kuti ndege yapezeka zonoti inagwa tikunena pano ndegeyo yagwera kuchizenje kwina kwake kutero kundili mkatikati mwa asilikali amene tili nawo limozi kuno kumzuzu chikundisangalasa ndichonena kuti asilikali ambiri ali okhumudwa ndi mmene zachitikira zinthuzi ndiye Amalawi tikuuzani kunena kuti kodi kumapeto kwa kafukufuku ameneyi tikafika pamene pali ndege imeneyi kodi zosatira zake zikhala zotani? Ndithu chabwino Comrade Mtanyiwa mnyamata wankhanga zaona tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha information imene chifukwa Malawi kunjaku ali jenkha kudikilira nkhanga zaona kapena kuti kudikilira Comrade Mtanyiwa Limpopo FM kuti amve kunena kuti kodi nkhani ya kugwa kapena kuti kusowa kwa ndege imene anakwera Vice President wa dziko lino la Malawi zikuyenda motani komano ndakhala ndikuyesesa ndithu pakanthawi kuyesesa ndithu zikukhanga kuti makina athu amavuta kuti akupezeni ndikhulupira kunena kuti mwina kumalo kumene muli ku network kukhala ngati kuvutavuta yesesani kuti ngati muchisomo cha Mulungu akutilola nthawi inake ndithu mukhale nafe chifupi kandi lero mmene mungapezere malipoti ena aliwonsewo tidziwiseni kuti anthu kunjaku amve kunena kuti kodi zili bwanji mu nthawi ino. Mr. Trust chimene ndinganene ndichonena kuti malo amene kwagwera ndege malo kwamene agwera ndege ndikumalo kovuta kwambiri komano ndikutha kuona kunena kuti asilikali akuzipereka ndithu kufuna kuti tipeze chona chenicheni kuti kodi chachitika ndi chani ndeno Amalawi nthawi ina iliyonse tiyaziwise kunena kuti zinthu zimene tazipeza kuno ndi zakuti mndegemu munali anthu 9 komano panali chiyembekezo chonena kuti mndege mmene mumu Amayi Chilima akanakhala ali ndege mmene mukomano sanaende nawo ulendowu titapanga kafukufuku tapeza kuti Mayi Chilima sanaende nawo ulendo wopita kumaliro chifukwa atachoka ku South Korea ndi kufika kumudzi kuno iwo anati atopa ndi sanaende nawo ulendo wopita ukoti ndege imene tikutchulayi ndi ndege ya helicopter ndege imene amakwera asilikali onoti pali anthu ena amene amapezekaso mu ndege imeneyi kumama kumene manyamuka ena sanakwere nawo ndege imeneyi koma mu ndege
munali anthu 9 mwa ena amene anali mene muti kumvesedwa amene anali mai akunyumba akale a president athu Abakiri Muluzi analiso mu ndege mmene mumu ndeno pali ndi anthu ena maina ake tikufufuza tikupasireni kunena kuti anthu amene anali menemo ndakuti ngati mupezekenso opulumuka tikuwuzani kuti wapulumuka ndi wakuti ngati palibe amene wapulumuka amalawi iso tawuza kunena kuti palibe chimene tapeza ngati onse afera pomwepo ifali Limpopo FM tiyawuzaso amalawi kunena kuti tiyena Malawi tivomereze zinthu zatigwera koma pakatali pano malipoti otsimikizirika amalawi sitikupasani chifukwa chonoti tili kupanga beka fukufuku wathu kuti tipeze zona zenizeni zambiri zikukambidwa komano zimene zozo tikuzitenga kai kuzisiya uko koma tufuna tipange kai tuone kuti kodi kumapeto kwa kafukufuku amene tipeze zotani nditu Mr. Don't Trust ndikupaseniso uko ku studio ku Limpopo FM komano musadatithawe Comrade Ntanyiwa kunena kuti mwina mutayesa ndithu kwa tambasulira anthu chifukwa pali very confused imene ili ndithu pa social media anthu sakumvesesa anthu ena akugamba zina anthu ena akugamba zina tatifotokozerani kunena kuti kodi ndege imene yasowayi kunena kuti imafunika ikatere malo akuti ndiye yasowa kodi ndege imene ndi imene amachoka nayo ku malo ku dziko lakutali kumene anali kapena ndi ndege imene amanyamuka nayo mu dziko lino kupita kumwambo umene wamaliro tayesani kuti tambasulirako pamenepo musadatithawe ndege imene ndi ndege ya helicopter imene amakwera asilikali imene anakwera chabwino ndithu chifukwa kufunsako konena kuti pa social media pakuponyedwa zithunzi zosiyanasiyana zokhuzana ndi kuti ndege iyayi ndege chitamwa kuti ndege chitamwa kuti koma ndege imene kuponyedwayo si ndege ya mtundu uja wa helicopter iyayi nchifukwa chake timafunsa funso limenelo kwa inu amene muli kumeneko mukuziona zinthuzo live kuti anthu pa social media nawonso kunjaku adziwe choona chenicheni kunena kuti ndege imene amalawi tikufuna tikusimikizireni kunena kuti ndege imene ndi ndege ya mtundu wa Boeing imene inali helicopter chabwino pamalo mwina pamene pachitikira ngozi imene mungapadziwe kunena kuti pamalo potani ngakhale uli usiku kapena mwina ngakhale uli usiku malinga ndi mmene timayenda azikulu akulu ena amene tinali nawo atifotokozerabe kunena kuti dera limeneli ndi chaku Mzimba kuchikangawa ndi dera lina limene limatchedwa chakulunjika choncho chabwino Comrade Ntanyiwa ndikufunireni ndithu kugwira ntchito kwabwino pamene mukupitiriza ndithu kuthamangathamanga kusakasaka kunena kuti mupeze umboni weniweni kuti anthu pa media apa amve anthu amene amaitsatira Limpopo FM chifukwa kunja kuti kuli anthu amene amati akapanda kuimva Limpopo FM tulo osabwera nsima osadyeka anthu amenewo ndi amene ndithu pakali pano akudikira zona zenizeni kuchokera pa Limpopo FM chifukwa anthu adasiya kumvera Zodiac anthu adasiya kumvera Mibawa TV anthu adasiya kumvera ma wireless osiyanasiyana panopa anthu akumvera Limpopo FM ndipo Limpopo FM yokhayo ndi imene ali nayo ndi chikhulupiriro tiyamike kwa inu kwambiri mukatipezera ndithu umboni wokhazika pa nkhani ina iliyonse kuti amalawi kunjaku nawonso apitilize ndithu kuyikhulupirira Limpopo FM ndi ogwira ntchito apa Limpopo FM Comrade Ntanyiwa zikomo kwambiri munthu wakulu zikomo kwambiri DJ Trust zikomo iya yomvera amene anali mtolankhani wathu kapena kuti DJ wathu DJ Mwawina amene amagwira ntchito pano pa Limpopo FM atamva nkhani imene ndithu ili yopasa nkhawa ndithu posazindikira kapena kuti kudziwika kunena kuti kodi cheni chimene chachitika ndi chani nanga chikuchitika ndi chani nankhano zimene tingazipeze ndi ziti mmene mukaziwira inu ndi DJ Comrade Ntanyiwa mnyamata wapo pano ndithu pa Limpopo FM ine wakupasirani nkhani imeneyi pano ndi Mr. F Don't Trust malo mwa staff yonse ya Limpopo FM mwakomanonse kuti munali pamenepo kutsatira imeneyi ya tiuzeni zona kuchokera pompano pa Limpopo FM.